Taama ilaatigut piginnaanilingaasimavoq. Piginnaanerlu alla ukiuni kingullerni aamma aallutarilersimasaa uani aallakaatitassiami iserfigissavarput. Uanga Piitannguaq Laursenimik ateqarpunga, qatanngutigiit 11-iliuvugut, nukarlersaavunga, Aasianni inunngorpunga, sisamanik meeraqarpunga, 18-imik peroriartorpunga. Kisianni 14-inik immaqa ukioqarlunga Sisimiunut kollegiariarlunga aallarama tassa attoqimannikuuara. Angajoqqaarakka Jakob Enger Laursen. Taakku Aqisserniarmiuusimasut nunatsinni inuerusaasoqallarmat, nunaqarfiit inuerutitaanikuuvoq Attumut nuussimasut. Immikkoortumi uani siullermi Piitannguaq ilisaritinneqassooq, kiisalu ukiuni kingullerni oqalugiartalersimanera aamma iserfigiumaarlutigu. Piitannguaq maanna Nuummi najugaqartoq 46-nik ukioqarpoq. Ukiuni kingullerni tallimani Nuummi A1-imi sulisuuvoq. Februari naasoq Qasigiannguanut aliikkusersuiartuutigaluni oqalugiaqattaariartortoq naapippara. Meeraanerit qanoq naattumik eqqaasinnaaviuk? Nuannersorujussuaq meeraanera Attumik eqqaamasarpara, nuannersorpassuit, massakkut suliassaaleqisanngikkallarmata meeqqat. Taamanikkut pinngortitat atortorujussuuarput, umiatsiaasarnerit, aasakkut sorsuttuusaarnerit, assigiinngitsut arsarnerit silami sorpassuit atortarpagut, taama ukiukkut aamma taama illunnguusiornerit sorpassuit atortarpagut. Simapoq, suliassaaleqisarnikuunngilagut taamanikkut. Imatut fjernsyni, meeraavugut fjernsyni takussaasorsuuallaanngitsoq. Taamaammat suliassarsiorusaartartugut aamma suliassaaleqinngisaannarpugut taamanikkut. Inuusuttuaraallunilu tassa Sisimiunut atuariartorpoq. Kingorna aalisakkarinermi ikiortitut ilinniarluni. Aalisakkalli silarsuanniinnera sivisunngilaq. Tassa Jensina Berthelsen oqarfiginikuuaanga inulerinermut tulluarnerugama inulerisuunngorniaannarusunnginnerlugu. Taava eqqartoriaratsigu klubbimi aamma praktikkersinnaallugu. Tassa taamanikkut Susanne Hjalmarinngorniaannarnikuuvunga. Taavalu sinnerani klubbimi sulilerlunga naammassereerlunga. Kingusinnerusukkut aatsaat Ilulissannuureeratta pitakunngorniarnikuuvunga. Piitannguaq pilluarluni meeraasimavoq, inuusuttuaranngorlunili inuunera mumitinneqarpoq. Uanga tassa meerannguaninni pilluarlunga inuugataarnikuuvunga qanoq oqassaanga, tassami anaanagalu ataatagalu imatut nuannersorujummik aningaasarpassuarnik peqanngikkaluartoq kisianni asanninnersuarmik pilluarlunga uanga ineriartornikuuvunga. Kisianni 12-13 immaqa tamatuma missaani ukioqarlunga, inuunera allanngorluinnaqqissaarnikuuvoq pilluartutut inuunera. Pissutigalugu taamanikkut nunaqqatitta ilaata oqarfiginikuugami ataata ataataginngilat. Tassa taamanikkulli nipaatsumik aliasuutigilerakku, ukiorpaaluit taanna aliasuut akuerisinnaanagu qamani pigiuaannarnikuuara. Qassit 30-nik ukioqalernissama aatsaat tungaanut taanna ipararnikuuara. Qassit 30-nik ukioqalereerlugu. Taamanikkut ukiumi ilaanni takkuttarami artornarluni ataataqanngitsutut paaserusukkaluarlugu ilaa sorlerpiaani kinarpiaasoq. Taamaalillunga eqqarsalerpunga sunaana pillugu ataatassarsiortuusiinnartunga, sumununa iluaqutissara peroreernikuullunga, meeraajunnaarnikuullunga, sumut iluaqutigissagakku. Taava taamaalillunga eqqarsarpunga, ataataga perorsaasinga tassaavoq uummatima ataataa, taassumalu meeraanini pisariaqartitakka, meeqqap ataataqarnermini pisariaqartitai tunniunnikuuaat tamaasa asanninnersuarmik tuninikuuaanga. Tassaassasoq uanga uummatima ataataa. Taamatulli akuerigama, tassa anniaatigeqqinngilara taamatut annernartumik qamani uannut inuuninni kalluaajunnaarnikuuvoq. Taamaammat oqaasimininnguulluunniit qanoq inummut aseruitigisinnaanera Piitannguup eqqarsaatississutigerusuttarpaa. Taamaammat massakkut saniatigut aamma oqalugiarnerni ilannguttarpara oqaatsip annikitsunnguulluunniit inoqatit sequmissinnaavaa. Taamaammat inoqatikka oqaluttarpakka oqaatsinik mianersortassasoq aamma meerannguamut inuusuttuarannguamulluunniit oqalukkaangamik. Tassaniimmat inuunerup sinnerani kalluarujorujussuarsinnaasoq, taamatut inoqammut taamatut ilioraanni ila. Piitannguullumi ilaatigut inuunerlunneq ukiorpaalussuarni aqqusaarpaa. Uanga imerajuttuussuseq, ikiaroorajuttuussuseq, imminorusuttarneq aqqusaarnikuuakka. Imminut suutinngittarneq, imminut eqqartuuteriataartarneq, ajunngilaq uanga Narsarmi ataataqarnianngilanga soorlu tamakkuninnga assigiinngitsunik. Piffiit ilaat uannut assoroornartarsimapput, alianartarsimapput. Ingammik akuerinnginnerugallaraakku aliasuutigisarnikooqaara, tassami ataataga taama asannitsigisoq inullu ajunngitsigisoq ataatagerusuttarnikuugakku qamuuna assut. Taamaammat aliasuutigisarnikuuara taamanikkut misigisimallanngallarama, inuusuttuaranngorlunga ataataginagu, kisianni uanga massakkut aligernikuuara. Tassaavoq uummatigima ataataa taanna perorfiga uanga massakkut. Taamalu nalaataqarsimanini ullumikkut qujamasuutinngortissimavaa. Taamaammat uani inersimaneruleriarama tamakkulu iparaajortuleriarakkit inuuninni qujamasuutiginninnerulerama, qujasarpunga siusinaarlunga taama ajornartorsiummik atsigisumik inuuninni nalaataqarsimagama. Imaallaat ullumikkut aamma inuunermut akersuunninni nukittunerullunga inuunera massakkut atorpara. Piitannguaq ukiorpassuarni tunuarsimaartuusimavoq, naak ilaatigut quiasaarisartunngoreeraluarluni inuit nalusami akornanni ittoorneq pissuserisimallugu. Ullumikkullu tunuarsimaarneq qaangersimallugu oqarsinnaasorivoq, allaallu inuuneq pillugu oqalugiarnerit aamma ingerlattalersimallugit. Massakkut tunuarsimassutissaqanngilanga, annilaangassutissaqanngilanga, aamma ersissutissaqanngilanga, soorlu massakkut quiasaarinermut saniatigut inuunermik kalluutiginnissamut tunngasunik oqariartuutilinnik imaattortalernik oqalugiartalernikuuvunga, taava tassani ersissutissaqanngilanga pissutigalugu inummut iluaqutissaasinnaasunik, taavalu inummut imminut qiviartitsisinnaasunik oqariartuuteqartarama. Atuartunut, efterskolertunut, Majoriarmiunut, SPS-ertunut ilaannut aamma oqalugiartarpunga aamma atuartunut annernut, taavalu soorlu aamma qatserisartunut maani soorlu Qasigiannguani aamma oqalugiassuunga. Tassa imaappoq inuunermut nikalluutiginninnginnissamut tunngasunik massakkut oqalugiartarlunga aallartinnikuuvunga. Taavalu saniatigut aamma inuttut ineriartornermut aamma pikkorissaasarlunga. Facebooki pilermat taava aalajangiernikuuvunga uanga Facebooki atussuara inoqatinnut eqqarsaatissiisarninnumik atussuara, inuunermut, qanoq oqassaanga, inuunermut nikalluutiginnginnissatsinnut tunngasunik nukittunerusariaqarnermik inuunitsinni atukkagut pillugit tunngasumik. Uanga imminerusuttartuullunga inuugallarama maqaasisarama atuagassinnik taamaattunik inunnut nukittorsaataasinnaasumik. Piitannguaq 2014-imi atuagaarannguamik eqqarsaatissiissutinik imalimmik saqqummersitsivoq. Siullermik tassa imminerusuttarnikuugama inuusuttunnguullunga, inuusuttuaraasannguullunga tassami. Ingammik imigassamik ikiaroornartumillu taamani atuineruleruttorama tassa imminerusussutsimiittarnikuugama. Taavalu tamatuma nalaani maqaasisarnikuugama atuarsinnaasannik inuunermut nukittunerunissatsinnut oqariartuutilinnik imaluunniit eqeersaasunik inuunermik. Taamatut maqaasisarnikuugama. Taamaammat Facebooki takkummat, taavalu atugaalerluni nalinginnaalermat taava imatut eqqarsaatiginikuugakku. Nå, uanga Facebooki atussuara inoqatinnut eqqarsaatissiissutinut apuussivittut inuunermut nukittunerunissaanik nikalluiaannerunissaanik naapitagut nuannersuinnaasussaanngitsut soorlu assigiinngitsorpassuit oqariartuutigalugit maani inuunermi nunarsuarmi pinngitsugut misigissutsit tamaasa ilikkareernikuullugit eqqaasitsivittut inuunermi suut aqqusaaratarsinnaasagut aqqusaarsinnaasagullu taamatut Facebooki atulernikuuara. Taava tamatuma kingorna inuppassuit saaffiginnittarami allattarput, ilaa ajornartorsiutit pillugit allattarput. Ilaasa apeqqutissaqaraangamik aperisarput. Taava taamaalluni ilai imaattulernikuugami qaa, ila atuakkiorniarit, saqqummersitsiniarit. Taava taamaallunga ikiortissarsiornikuugama taava Ivalu Egedemi atilik Nuummiittoq. Taassuma ikiorluarnikooqaanga taavalu tassa taanna atuagaara saqqummernissaanut aqqutissiuullugu. Qujanartumik taamaalilluni Facebookikkut eqqarsaatissiissutigisartakkakka katersoriarsinnarlugit, qulequtsersoriarlugit, tulluartutai immikkoortiteriarlugit qanoq asanninnermut imaattoq immikkoortillugit, allat oqariartuut immikkut soorlu taamatut immikkoortiterlugit. Taamaalillunga saqqummernikuu taanna atuagaaraliaq. Inuuneraa pilluaatigissavakkit qanorluunniit akimmiffissat takkuttaraluarpata. Inuuneraa ilinniarfigissavakkit nalusannik tamanik. Ullut suusut siumut takusinnaannginnakkit qujasarpunga. Taamaattorli imminut neriorsorpunga nikallorfiginagit akiortuarniarlugit. Inuunerup sumiluunniit atortitaani kukkussutikka isumakkeerfigaakka, isumakkeerfiginngalu kukkunikka pillugit. Kukkujuissutsip silarsuaani innginnatta maani. Eqqarsalernikuugama toqqammavissaqalerama, qanoq inuuninni isummersorninni, isummersortarninni soorlu taanna atuagariara toqqammavigisinnaanngorakku. Taamaalinikuugama aliikkusersuiartoraangama periarfissarsiortarlunga, qanoq oqassuunga, oqalugiarsinnaanerlunga illoqarfimmiunut imaluunniit nunaqarfimmiunut. Tassa ineriartorusaaginnavippoq taanna oqalugiartarnera naleqqussaannarluni, inuusuttuaraappata inuusuttuaqqat naleqqussasut, atuartuuppata atuartut naleqquttumik. Qinngasaaruni pineqarpoq, nakkarsaani pineqarpoq tassunga naleqquttumik soorlu tamakku. Qulequtserlugit imaattorsinnaalernikuuakka. Nipaallutit imminut tunuarsimaarteqinak. Taamaammat pingaartorujussuuvoq. Oqaasinnguisinnaassuseqarnissarput sunut sapiuttarnerluta, sunut tunuarsimaartarnerluta, taavalu suut ilaanni misilikkusussinnaannginnerigut. Tassa killiliisinnaassuseqartaratta tamatta. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit soorlu siuliatigut oqartunga. Aamma imminut qaangilaarluni imminut salliutitut tunniuttarneq peqqinnartuuvoq ineriartorfiulluartarmat. Piitannguaq oqalugiartarnermini qanoq periuseqartarnersoq aperaara. Qamaneereerpoq tamarmik saqqummiinnginninni tassami. Imatut malittarisaqarlunga saqqummiineq ajorpunga imatut taava ima tullia sunaassanersoq kisianni taakku oqaatsit uummatinninngaanniit tunniuttarpakka inunnut taakkununnga tunniukkusutannut. Aamma soorlu oqartuasi, inuuninni atorsimasannik, naapissimasannik, assigiinngitsorpassuarnik inuunerup ilinniartinnikuugaanga suut ajortut ajunngitsorlu immikkoortinnerulersinnaalerlugit inersimalerama. Taamaammat uani inoqatinnut oqariartuuteqarniaraangama, tamakku tamaasa iluaqutigalugit misigisarsimasakka, misilittarsimasakka, taavalu inunninngaanniit allanik ilikkagarisimasakka, taavalu ilinniarninni ilikkagarisimasakka tamarmik eqqarsaatigalugit qamani. Soorunami ulluinnarni eqqarsaatersulaartartorujuuvunga inuunermut tunngasunik. Kina oqarami nipi toqqissisimasoq kisimi oqassasoq. Annilaangasaruit akueriniaruk pissangasinnaatitaavutit, kukkusinnaatitaavutit, annilaangasinnaatitaavutit, sajussinnaatitaavutit, akueriniaruk sajukkaluartutit saqqummiisinnaassuseqarlutit. Akueriniaruk nipit imaalippat taamaallaat akueriniaruk paasinartumik ukununnga oqalunniarsarisinnaajuaannarputit. Saniatigut sajukkunnaarniarsaralutillu nipillu aaqqinniarsaralugu annilaanganerillu aaqqinniarsaralugu sorsuutigeqinagu sajunniarit, ugguuna aamma sajunniarit, taava toqqissillutit annilaangarujoorlutit saqqummiiniarit, kukkusinnaatitaagavit. Ukunani saqqummiinermi eqqartornerani kukkussut aaqqinneqarsinnaajuaannarmat. Taamaammat imminut tatiginiarit. Piitannguullumi pingaartittarpaa saqqummiussissagaangami inuunini oqaluttuareqqaassallugu. Inuuneraana ilisaritilaariga pissutigalugu una saqqummiutinnginnerani kinaanera ilisarnarsilaarniassammat ila takorluugaqarnannginnerussasoq qanormi taava nammineq inuussimagami. Uanga nammineq ajunnartorsiugaatsaarlunga inuunikuuvunga. Qassit 30-liutit oqaluunissama tungaanut oqarama. Kisianni qallipput nuannaartuuvoq. Tamatuma taamaakkajuttarpugut aliasuuteqaraangat qallipput nuannaartuusaarnikuuarluta ilorlikkut aliasuttuulluta. Piitannguullu ullumikkut inuunini ima eqqaarusuppaa. Ullumikkut soorunami imminut neriorsornikuuvunga arlaannik nuanniittunik kalluarneqartillugu inuunera. Taamarsuaq aliasuutigeqqinniarnanga ullumikkut inoorusuppunga inuunermik imminut pilluaatissiorlunga. Ullumikkut peqqissimissutsissaqanngilanga sunik tamanik aqqusaarsimasannik. Ullumikkut qujamasuutigaakka inuuninni artornartut nuanniittut nuannersut aqqusaarsimasakka tamaasa. Inuit kikkulluunniit nuanniitsunik nuannersunilu aqqusaaqatiginniffigisimasakka imaluunniit peqatigisarsimasakka qujamasuutigisarpakka. Imerajoqatikka qujamasuutigisarpakka, ikiaroorujuttoqatikka qujamasuutigisarpakka, inuunermik aamma allarluinnarmik misigititsillutik takutitsillutillu tusaatitsisarsimammata oqaatsimikkut. Taamaammat ullumikkut inuunera toqqissillunga qanoq utoqqalinissannut sanarfissuara qanoq eqqissisimanarnerusumik toqqissisimanarnerusamillu utoqqaliumaarnerlugu. Piitannguup oqalugiaraangami sunaluunniit inuunermut tunngasoq tikissinnaasarpaa. Ilaatigut paquminarsinnaasut eqqarsaatissiissutigisarlugit. Inuk eqqartuunneqarsinnaanngilaq taannaana taamaattorsuaq, taannaana taamatut inuunilissuaq. Soorunami tikkuartorneqaannarluni ikiorneqanngikkuni taamaattoorujussuuvoq. Taava tikkuartornagu uummatinnguaq kasuttoraanni taavalu aqqutissioraanni inuk allanngornissaminut qaninnerujuaannarpoq. Uagut inoqatigut sunnguit tamaasa ilaanni taamatut tikkuartuilersuartaratta kukkuppat taava sorujorujussuanngortillugu. Uffa killormuani inuusussaagaluarluta iluatsitsisut sorujorujussuartut isigalugu qanoruna taamaalillutit torrallaagavit, suunuku aqqutit atorlugit taamaalioravit taamatut inuunermik killiffeqarpit, taakkuluunniit qarajarneq ajorpugut taamaallaat nersualaapallaannariarlugit imaattortarpagut kisianni kukkuppat sunarpaaraannguit tamaasa qaqilerniarsaralugit pisarpugut. Piitannguaq Qasigiannguani Majoriami februaari naasoq oqalugiarmat tusarnaartut ilaat qanoq pissarsiaqarsimanersoq naliliisilaarpara. Tassa uanga soqutiginartutut tigunikuuara una Piitannguaq pikkoriffigisorujussuugamiuk, soorlu oqalugiaatit quiasaarinertallit taavalu ullormut eqqarsaatissiissutinik atuagaarannguanik sanasinnaasarnera. Taanna uanga soqutiginartutut tigunikuuara. Takutitsiniaanermik qanoq imalimmik immersortartorujussuugami taavalu immiussarisimasaa soorlu immaqa meeraallunilu immiussai takutissorsinnaallugit, takorluuisinnaallugit. Taakkua soqutigisorujussuusimavakka uanga. Tunniussassai taakkua assut ersaripput iluaqutaagunarlutillu. Pitakuunngorniarpunga qallunaatulluunniit atuakkat atuarsinnaanagit. Pitakuunngorniarpunga, uanga anaanama tunniussai qamani eqqaamasakka uku eqqartuleraangakkit, nalunngilaarakkit uanga tassa atuagaq taanna pisaat imaattoq akkuussugasaanngilaq atuarsimasara. Taamaammat inuunermi toqqammaviusumi, toqqammavimmi aamma tunitissimagaanni inuunermi iluaqutaasorujorujussuusinnaasarpoq sumut peqqutaalluni suna pineqarnersoq. Illit inuk imminut taamaallaat killilersortuuvutit, sunaluunniit ilikkarsinnaajuaannarpat oqaatsinut tunngappata, assassoriaatsinut tunngappata, assigiinngitsunut tunngappata, illit sunaluunniit uteriinnikkut sungiullugulu ilikkarsinnaajuaannarpat. Inuttut nammineq taamaallaat imminut killilersortuuvugut. Soorlu uanga oqartarpunga inuunitsinni nammineq ilusilersortussaavarput qanoq inorusunnerluta. Uanga massakkut inersimasuugama pisuutitassaqanngilanga ataatama anaanamaluunniit taamatut perorsarsimammanga tassa taamatut inuusariaqarlunga, aapparma taamatut inuutissimammanga taamatut, qatanngutima taamatut inuutissimammanga taama pisuutitassaqanngilanga, uanga nammineq inuunera kisima akisussaaffigaara qanoq ineriartorteqqissanerlugu. Sunilluunniit oqaasinnguisinnaaneq qanoq pingaaruteqartigisoq Piitannguup oqalugiartarnermini eqqaasitsissutigerusuttarpaa. Oqaq sakkussaavoq qanoq qamani anniaatit allallu pillugit. Kisianni aamma inuunermi marluinnarni uanga oqartarpunga toqqagassaqartugut. Inuuninni qamaniittuutitit toqqortertuaannarsinnaavatit anniaatigisaraluarlugit toqqorterusaarlugit. Taava eqqaamassavat aliasuk kamallu utoqqaleqatigiumaarputit. Fjernsynikkut takugaangavit, avatinik takugaangavit, tusaagaangavit kamaammertarlutit aliasuttarlutillu. Ilaanni ulloq sequmittuussisarlugu. Tassa taamaammat utoqqaleqatigissavat aliasuk kamallu. Ulloq sequmeqatartarluni, ulloq suujunnaartarluni, isumaluttorsuullutik ulloq naasinnaasarlugu qamaniittuutitik pisuullutik. Kisianni qanorluunniit qamaniittuutitik inissititersinnaajuaannarpatit imminut aallaavigiuaannarlutit. Oqaasinnguineq ilikkariarlugu nunamut pinngilagut. Taamaammat utoqqatsissutigisarniaqinagu illit oqaatsini tulleriiaarnerluttuugavit misigalutit paasineqarnaviarnak. Assersuutigitigut una. Psykologooqarsimassanngikkaluarpoq, psykologi pisariaqalersimassanngikkaluarpoq, annaasimanngitsuugutsigu ilaqutariittut, qanoq oqaloqatigiilluarsinnaassuserput, ajornartorsiutaappata suuppataluunniit oqaasertalersuisinnaassuserput, annaasimanngikkaluarutsigu psykologit pisariaqartimassanngikkaluarpugut. Kisianni allatut ajornaraluartumik oqaasinnguisinnaassuserput katataajartorusaarsimalluni oqaasinnguivallaarunnaarsimalluta anniaatigut nammineq pigivallaalerlugit qamani manngertornerlutik suliassanngorlutik ajornartorsiutit qaleriiaappallaalerlutik allatut ajornartumik, psykologit pinngortariaqalernikuupput taakku ilinniarsimasut naapertorlugit tulleriiaarinermut qarajaasinnaajuaannarmata. Kisianni uanga oqartarpunga taakkumi peqanngippata. Assersuutigiinnarlugu nunatsinni amerlasoorpassuit psykologooqarfiunngillat. Atugarliummi eqqugaarujussuarsimasoq. Taava taamatut eqqugaasoqarpat oqassuugut. Aa, taanna psykologimuna suliassaa. Taavalu psykologi tikinngippat aliasutsiinnassavarput, uninngatiinnassavarput psykologorlu utaqqillugu. Ila inuunermi pikkorinnerusariaqarpugut eqqartueqatigiilluta, unaana qanoq iligaangami, nuanniilliulertartoq qanoq iligaangami, nassuerutiginninnerusariaqarpugut, qanoq iligaangatta nuanniilliulertarluta, qanoq iligaangatta nakkartarluta, qanoq ikiorneqaraangatta qummut ingerlalertarluta. Inuunitsinni oqaasinnguinerusariaqarpugut. Aamma kiap eqqartuinngikkutta kia eqqaasissagamigit ukiorpassuit nipaatsumik aliasunniarpata. Taavalu assersuut ila ammaaginnarlunilu taama matussisoqartariaqarpoq. Fjernsynimi isiginnaakkagut pilerutsigit qialerutta, qialerutta. Arraa taasorpassuit kaavitilerutsigit qamani. Taava fjernsynersuaq ammarpatit kiamik matussagamitit ajornartorsiutitit. Ila taamatut tikkuaaginnartarneq. Taamatut oqalukkuit navianerput inoqatitit ammariarlugit qimaannartarlugit. Uanga isumaqarpunga taanna toqqammavissaqanngitsoq. Inoqatigut ilinniartitseriarpagut oqaasinnguiniaritsi, oqaasinnguineruniaritsi, taamaalillusi killiffissaq paasineqarneruniassooq. Naggataatigullu Piitannguaq aperaara ullumikkut Piitanngualluni qanoq innersoq. Piitanngualluni nuanneqaaq. Ingammik taamatut piginnaaneqalersimalluni. Quiasaarinermik angallassisinnaalluni, inoqatinut oqariartorsinnaalluni, inuttut imminut tatigisariaqarnitsinni, naleqartinnerusariaqarnitsinni. Qujamasuutigisarpakka taakku piginnaanerit uanni ineriartorlutik suli piginnaaneqqortusiartorninni misigititsiuaannarmata. Piitanngullunga nuannariuaannarpara atortittartunngorsimagami tilleqi. Piitannguaq 2019-imi juullip nipitittagaanit kulturikkut malunnaateqarluartutut, quiasaarisartutullu tamatigoortutut nersornaaserneqarpoq. Aallakaatitassiallumi immikkoortuata aappaani Piitannguup quiasaarisartuunera sammiumaarparput. Piitannguup ukioq manna isiginnaartitsinerup silarsuanut appakaannermini ukiut 30-nngortorsiorpai. Quersuarmut qaaqqussi. Parnaarussi tamakku inissaqanngilaq.